Pissarsiorneqarpugut ataatartut tassa qajartorlu. Qajaannannguamik pissarsiorneqarpugut, ukiiginnarsuaq ataatama kisianni pissarsiortarpaatigut anaana aasami aalisakkanik sulilertarpoq taamanikkut taamaakkallarmat. Taava uanga soorlu tamakku imarsiortut aalisartut nersorneqaraangatta uanga uinereerlunga. Anaanakkut iseriarlunga qiasarama. Suut ataatama nersorneqarneq ajorput. Ila soorlu taamatut. Qajaannarmik. Ja, meerarpassivit. Iliarsoortarpassivit taamanikkut, soorlu pulakkit tamakku, kikkerpassivit ataatakka oqaluttuarisarpaat ittukkut. Nerisitaralugit, tassa ila ataataarimmat, piniartuerimmat, ilaquttamissat isillugit tamakkorpassivit nerisitaralugit. Taava uanga anaanama iseraangama qiasarama ataaseq suut nersornaatigisinnaajara. Taava anaana sallaalleruloorluni oqarfiginikuugakkit. Taava tamakku pillugit qiasaqinak. Imaassinnaavoq ataatama qilamik nersorneqartoq. Ja. Taamaalillunga nipangernikuuvoq. Tassa taamaappoq ila. Ja. Taamanikkut inuuneq artornaruloorallarmat uagut meeraallunga. Ja. Imertartuinnarluta. Qullamik suna tamarmi assaannarmik. Nersornartoq. Ilaanni uanga silarsuaq persortorsuanngeraangat aneersuarluni ataatama peqanngilaq. Qassinimmik qiasarpunga ataatama tikissanngitsoq. Tikikkaraa ilaanni saarullinni usi. Tamakkorpassuit uanga pereriartornermik.